Сәлам достар, бүгін біз Үрге Яркей ауылына Қырғыз ырыуына осып барып етебіз. Біздің команда әдір ме? Әдір! Осток! Қырғыз ырыуына! Нурбустан бұл юлы Илештә, Үрге Яркей ауылында. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында Кыргыз ырыуы йыйынын үткәрә. Кыргыз ырыуы башкортлары бай күргәзмә әзерләгән, шәп тамаша корган. Өлкәндәр идей-бирдәр турында һөйләште, ә без тамырдар, балалар янына чыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаиләмен фотога төшергә. Бүгін біздің районда Қырғыз ырыуы йыйыны үтә. Біз ошы байрамға бик күп әзерләндек. Байрам бик күңелле үтә. Біз бик шат. Белебезсә бит инде бурга башкортлар күсмә халык булган, шуңа күрә ошы ык буйлап Кыргыз ырыуы күсмә тормышта алып барган. Дәфтәре сыңгыз нәмәлә Кыргыз ырыуы турында шулай ук мәгълүматлар бар. Риваятлар буенча Сыңгыз хан Калдар бәйгә Кыргыз ырыуының башлыгы. Ул бәйгә инде Сыңгыз хан төрле атрибуттарын бүләк итте. Ягъни кошто, кошо уның күгәрсен, агасы Хандал, тамагы сүмес һәм ораны Арнау. Шуңа күрә әлеге вакытта бүгенге кыргыздар үзләренең килеп сыгышы менән, үзенең мәдәнияте менән горурланырга тиеш. Безнең шәҗәрә Кыргыз ырыуына керә. Мин Гөлнара Рәсүл кызы, иптәшем Илнур Мәлүт улы һәм улыбыз Искәндәр. Без әле Үрмәт мәктәбендә укытучы булып эшләйбез. Без инде Кадраевтар шәҗәрәһен төзенек. Иң төптә Шәйхетдин булган ике улы, берсе Кадир Мөхәммәд, икенчесе Кадрей. Кадрейгә ныклап тукталам, чөнки безнең фамилия Кадреев. Кадрейдин булган 5 малае булгач, уңа йер биргәннәр. Ул йер белән булышып, байый башлаган. Уның булган улы Кадир Мөхәммәд, Кадир Мөхәммәднең улы булган Салихян. Салихян минем атайымның атаһы. Үземдә Кыргыз ырыуы башкорты дип һанайым. Башкорт телен туган тел буларак өйрәнәм. Яратып укыйм, төрле конкурсларда катнашам һәм призлы урыннар яулайм. Афарин Илештәр, бейү тиһәң тетеп һала, гармунда ла уйнай һала. Мәктәп радиоға аша яңылык асып һала. Бүген районыбыз җирлегендә Кыргыз ырыуының йыйыны үтә. Гимназиябыз Тамыр балалар телеканалына үзенең ишектәрен ачты. Хәерле сәгатьтә кызлар, егетләр. Хәлдәрегез, кәефтәрегез нисек? Шәпме? Һездеке шәп булгас, безнеке лә шәп. Бүген һезгә без Нурбустан дип аталган беренче башкорт анимацион сериалын күрсәтәсәкбез һәм ошо сериалды күрсәткән вакытта мин һезгә һораулар бирәсәкмен һәм ниндидер бәлки генә уендар булсак, шул уендар барышында кем дөрес җавап биргән, шуңа ошондай бына Нуртиндәр биреләсәк. Ә иң күп Нуртин йыган егет яки кыз Кыргыз ырыуының зирәге дигән мактаулы исемгә лаек була. Күршебезгә кунак килгән инде ни хәл итәк? Тугма койрык кара бәрәс хуеп кунак итәк. Ай илмәй бөгелмәй, матур басы түгелме? Матур басы бигәнгә күңел ясы түгелме? Матур басы бигәнгә күңел ясы түгелме? Бөек Ватан һугышында ниндәй атлы дивизия үзенең батырлыгы ярдәмендә дан алган? 12-нче башкорт кавалерия дивизиясы. Тап шулай, Афарин. Исемең кем була? Илнар. Афарин, шунда сыгып, үзеңнең үз Нуртинеңде ал. Әйдәгез алкышлыйк, дөрес җавап. Ә бына һезнең яктарда ниндәй шәп, шундый күренекле шәхестәр бар, кем белә? Муса Гәрәев Гайсыныч. Муса Гәрәев. Тап шулай, Афарин, был җавабың өчен дә һин шулай ук үз Нуртин аласакһың. Алкышлыйк, Муса Гәрәев. 2 тапкыр Советтар Союзы герое. Айдар янһүрәт күрһәтеп уендар үткәрә торган, ә мин Кыргыз ырыуы тарихын һөйләйм. Кыргыз ырыуы тарихы. Кыргыз башкорт кабиләһе. Кыргыз ырыуы үзе икегә бүленә.
Ҡаҙыҡай ҡырғыҙ һәм Тәңкәй ҡырғыҙ. Ҡырғыҙ ырыуының тамырҙары Урта Азияға һәм Алтайға барып тоташа. Ҡырғыҙ тиһәк, һәр кем ҡырғыҙ халҡын күҙ алдына килтерәлер. Ләкин башҡорт ҡырғыҙҙарын ҡырғыҙ халҡы менән бутарға ярамай. Ҡырғыҙ этнонимы тағы ла ҡаҙаҡтарҙа, тываларҙа, үзбәктәрҙә лә бар. Был ырыу Йәнәсәй ҡырғыҙҙарынан барлыҡҡа килгән. Урта Боатта улар Йәнәсәй йылғаһы буйында йәшәй. Үҙҙәренең ҡырғыҙ ҡағанаты дәүләте була. Әммә Сыңғыҙ хан был дәүләтте баҫып ала һәм тармар итә. Халҡы төрлө яҡҡа тарала. Ҡырғыҙҙар Урта Азияға, Көньяҡ Кавказға күсеп китә. 13-14 быуаттарҙа Йәнәсәй ҡырғыҙҙары Башҡортостанға күсеп килә. Улар Сөн һәм Ыҡ йылғаларының түбәнге һәм урта ағымын, шулай уҡ Ыҡ һәм Өҫән йылғалары ҡушылған урынды биләй. Ә көньяҡта башҡорт ҡырғыҙҙарының ерҙәре Ыҡ һәм Зәй йылғалары үҙененә тиклем барып итә. Ҡырғыҙ ырыуының башлығы Ҡушыҡ бей үҙ теләге менән рус дәүләтенә ҡушылыу өсөн Иван Грозныйға мөрәжәғәт итә. Әлеге Илеш, Шаран, Бакалы, Краснокама туймазы ерҙәрендә Ҡазан даруғаһының ҡырғыҙ волосы барлыҡҡа килә. Башҡортостанда ҡырғыҙ ырыуына ҡараған 49 ауыл бар. Тағы ла Татарстандың Аҡтаныш, Баулы, Ютазы райондарында ҡырғыҙ башҡорттары нигеҙ һалған ауылдар күп. Илеш районының иҫке ҡырғыҙ ауылы ҡырғыҙ ырыуының төп ауылы. Уның тарихы 17-нсе быуат башында яҙыла башлай. Элек ауылдың ҡырғыҙ башҡорттары йәшәгән яғын Аҫаба башҡорттары тип йөрөткәндәр. Ҡырғыҙ ырыуы башҡорттарының теле төньяҡ көнбайыш диалектының Ағиҙел Ыҡ һөйләшенә ҡарай. Хан яғынан күп булмаһа ла, ҡырғыҙ ырыуы үҙенең көслө, рухлы шәхестәре менән дан тота. Беҙ исемһеҙ түгел ерҙә үткәнде байҡа ғына, тарихҡа сәфәр ҡылайыҡ Шәжәрә байрамында. Хәтерләүҙән ҡурҡма һин, онотма һин үткәнен. Бел һин, йыраҡ бабаларың нисек донъя көткәнен. Әғлә Күсемов, Баҡалы районы Ҡатай ауылы кешеһе, СССР-ҙың спорт мастеры. Спорт атлауы буйынса 27 тапҡыр Рәсәй чемпионы, 9 тапҡыр донъя чемпионы, 100-ҙән ашыу миҙалы бар. Шуларҙың 30-ы донъя кимәлендәге ярыштарҙа яулана. Йәш сағында Әғлә Күсемов ҡаты сирләй. Аяҡтан ҡалғас, табиптар уға йәшәгән ерен алыштырырға ҡуша. Ул Дүшәмбе ҡалаһына күсеп китә. Уның тәүге тренеры спорт атлауы буйынса 5 тапҡыр донъя чемпионы Григорий Паничкин була. 1993 йылдан башлап ветерандар араһында үткәрелгән еңел атлетика буйынса ярыштарда ҡатнаша. Австралия, Афина, Италия, Япония, Бельгия, Америкала үткән ярыштарҙа ла бер кемгә лә ал бирмәй. Порто-Рикола донъя чемпионы була, 2 алтын миҙал яулай. Еңел һөйәкле, етеҙ, бер кемгә лә ал бирмәҫ Әғлә Күсемов ҡырғыҙ ырыуы башҡорттарының ғорурлығы. Зирәк кенә түгел, һәләтле лә Илештәр. Береһе гармунда һыҙҙыра, икенсеһе йырҙар һуҙа, өсөнсөһө шәжәрәһен һөйләй. Айҙар менән дә ихлас уйнанылар, һорауҙарға яуап биреп, Нуртиндар йыйҙылар. Ҡырғыҙ зирәге исеменә Илнар Ғилметдинов лайыҡ булды. Бүген мин ҡурай тураһында, аттар тураһында мәғлүмәттәр белдем. Нурбустан сәйәхәте миңә ныҡ ошаны. Мин йырларға яратам. Республика, район күләмендә үткәрелгән конкурстарҙа призлы урындар яулайым. 2019-20 уҡыу йылында мин республика башлығының стипендиаты булдым. Урал ҡайым, минең тыуған Урал ҡайым. Исән һау ти, Урал тау ти, саңрау торнақай. Исән һау ти, Урал тау ти, саңрау торнақай. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йыйылған, һәр береһенең тамыры ҡырғыҙ ырыуына барып тоташа. Біз ҡырғыҙ ырыуына керәбез. Мин 20-нче буын, минем улларым 21-нче буынға китә. Шушы шәжәрәне төзеүҙә күп көс салған
Камалов Рөстәм Мәгъриф улына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аның шушы эшен без дә дәвам иттербез дибез, һәм безнең балалар шушы эшне дәвам иттерерләр дип өметләнеп калабыз. Мин дүрт буынны яктан беләм. Фаварис, Әсләмәдин, Мусхадин, Газетин. Мин үзем Карабаш авылыннан килдем бу җыенга. Без кыргыз ыруы вәкилләре булабыз. Минем әтием дә, әнием дә кыргыз ыруы кешеләре. Иң беренче шәҗәрәне мәктәп вакытында үзем төздем. Әлеге вакытта да бу шәҗәрә минем үз кулым белән төзелгән шәҗәрә. Көн буяга, ничек ага, күптәре төскә кергән. Язга мине шо чәчәген танып була күзеннән. Мостай Кәрим, мин фронтка китәм, иптәштәр. Иярләне ата ялын үреп, Акбатлың ярху ап-агын, әсәм Худадахшат кылсының зур яуларда еңеп кайтканын. Мин фронтка китәм, иптәштәр. Достар, әйдәгез уйнап алайык. Кыргыз ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Ихтибар. Кыргыз ыруы кемдәрдән килеп сыккан? Янәсе кыргыз, казак. Дөрес җавап янәсе кыргыз. Кыргыз ыруының билдәле шәхесе, спортчысы Харис Юсупов, Әлга Кусимов, Якуб Колмой. Дөрес җавап Әлга Кусимов. Кыргыз ыруы ниндәй диалектта һөйләшә? Көньяк, Ык Агидель, Төньяк. Дөрес җавап Ык Агидель. Вәт молодецлар, дөрес җавап биргән һәр дустымның янсыгына Нуртин һалам. Я ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом!